martang yang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Tuhan tangihonon nami mahatam na badiyay. Oka marohanami urupi jala perguguy mahami. Asataka su tangihok kami jala taka su jalohami hatam na badiyay. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan nitu hatta. Turpuk jamita partangiangan. Epistel tuminggu jubilate. Ima natar surat di buku pangukapon bidup itu. Mamuka sian ayat sia sahatu ayat 10 itu. Pangukapon bidup itu. Ayat sia sahatu ayat 10 itu. Tapai hutihu madirohata songonom madidok. Dung salpui adong mahubereng masai torop nasodapot bilangan ni jolma sian nasabangso marga dohot home dohot hata akana jongjong di adupan ni habangsai dohot di hadapan ni biru-birui akana maruloson abit nasaksak jala namaniyok mare-mare di tangan nasida. Gogoma suara nasida majau-jau akanin nama. Tua ma di debatata nama kuduli habangsai dohot di biru-birui. Jadi jongjong ma saluhut suru-suruani humaliang habangsai dohot tumaliang akasituai dohot parngolu na opati. Dungi manuka manasida di jolo ni habangsai huhut marsobat tu debata. Ninna nasida ma. Amen. Puji-pujian dohot hasangapon dohot hapistaran, dohot hamaliateon, dohot hagogoon, dohot hatoguon, madi debatata, rodi saliling-lilingna. Amin. Dungi mangalusi masa dasian akasitua didokma madok au. Ise do akai jalasia dia do ro akana maruloson abit nasaksaki. Jadi hudokma madok ibana. Ale tuaku hodo ubotosa. Gabe didokma tuau. Ima akanong rosian hapur suhog gudang. Nunga diburi nasida abit nasida. Jala dipasaksak di bagasan mudar ni biru-birui. Ala ni sai di jolo ni habangsa ni debatado nasida mangului ibana aria dohot borngin di bagasa joronai jala ibana nama kuduli habangsa ima paulihon inganan di atas nasida. Dang be male nasida, dang be mauas, dang be ditinggang lasni hari nasida manang dia na mohope ay parmahanon ni biru-biru na di parsitongaan ni habangsa ido nasida jadi togi honon nama nasida tu akamual ay kangoluan jadi hapusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata nasida ima sahana. Huria nahina holongan ni tuhatta. Jubilate lapatanna marulupulup tu debatama sadok tanoon. Ido guarni mingguta tuminggu naroon. Songon suara ni elogon na marngongos di tobak longo-longo. Songonima dipangido suara ni naporseai mangulopon Tuhani di portibi nagok parukilonon.
Di portibi na gok parukilonon, tama patarida honoton las ni roha, dohot olop-olop, alanong monang Tuhani. Monang Tuhatta maralohon portibion, maraloho kamatea doho sibolis, monang Tuhani, maraloho musunaido nabi naritahon diturpukon. Hurian itu hatta domutusido na pinasahat ni si Johannes di pangukapon asa hubas hurian na perjului managam haroro ni Tuhani. Terbuang si Johannes tu pulo Patmos ditiki masa pangalilion maradopon halak Kristen na pinamasa ni Kaisar Domitianus ima di tahun 21 sahat tusia puluanom. Dihabuangani di pasahat Yesus Kristus pangukapot tu si Johannes si pasahatonna tu akahurian na mangadupi pangalilion di Asia na metmet ima huria Efesus, Smyrna, Pergamos, Tiatira, Sardes, Philadelphia, dohot Laodikea. Borak do parukilon na niadopan ni huria na perjolo, ala pangalileon sian panggonggomi, dohot sian Jahudi. Asa unang ganggu na sida makaposi Kristus, di pasahat si Johannes tu na sida pangukapon na jinalona. Di pangukaponi, di papatar na Roma Tuhani. Haroroni Tuhani digobarhon marhite ragam ni akatadda simbol dohot bilangan. Akatadai patuduhon hina sitong ni hapapatar ni Kristus manguhum portibion. Harorona manguhum portibion mangapuli dohot paujukon parukilon ni naporseyai. Laos ima nama carikot si parsiajarata siat turpuk jamita sadarion domu tutopi ni minggutta Jahoba marmahan bangsota. Alani adong ma dua nama carikot si parsiajarata siat turpukon. Na perjolo Jahoba marmahani bangsot na ima bangso ni debata ala dilehod do tuhita pakirimon. Pangukapon ni si Johannes dipasahat lahu mangapuli ala Kristen na dipasiak-siak ujui. Di parukiloni lamar si gorgor si hol ni rohana sida di haronon ni Kristus padua halihon. Lama si hol na sida di hapapatar ni hasangaponna manaluhon portibion. Di si hol na songonima di pasahat si Johannes hapapatar ni parjupangan ni haporsiaoni doho Kristus ima biru-birui. Di gobarhod di turpukon marsoba akana porsiai di jolo ni habangsa ni debata. Daka bilangan torop ni namar sobai, namar haroroan sian nasa bangso, home, marga, dohot parhataat di sadok portibion. Nasida rosian hapor suhog godang. Padohan hapor suhog godang, patuduhon, ia akan naromar sobai, ima akan nabarani marukil, naolo manahopi parukilon, ala haporsionna di Kristus. Mangihutod Daniel 12, dohot di Markus 10 tolu nang 10 sia, nama sarupa bebeo tuna porsiai adorang sokro Kristus padua halihon. Manang di Romualu ayat 22, di patudos si Paulus si taononi tupa bebeo naniai ni akaina manubuhon poso-posona. Hasit do di ae molo dung mabebe.
Alai dihabenget doi ai tokinari las marohana dung sorang poso-posoi. Huria nahi naholongan ni Tuhata. Songonido akan naporseai. Barani berjuang menghadapi parukilon. Hasik diae alama kirim nasida dilas ni roha dibalik ni pabebeo ni. Tak ingok ma. Tiada kebahagiaan tanpa penderitaan. Gok las ni roha ni akan naporseai ditupukon. Pajupang doho Kristus dung dibolus hapor suhoni. Ido gobaran ni ngolo ni halak Kristen di Portibion. Sian na jolo sahat tutiki nanaing ro. Iko boluson nado hapor suhon. Alai dada si taonon hata perpudi di ngolo ni naporsea. Hamonangan ni Kristus do ujungna. Di parjupangan doho Kristus marlas ni roha ma naporseai. Dari dadoi sian pahean na abit na saksak. Abit na saksak ima simbol nilas ni roha. Habediaon dohot hagugoon. Ganup na sida maniop mare-mare. Mare-marei paingoton namasa na jolo di pesta parlape-lapean di halak Israel. Dung malua na sida sian parhatobanam Misir. Somal do halak Israel di pesta parlape-lapean. Jong-jong di bagas joro maniop mare-mare. Hobar tupati naji nalo nasida. Ima na ditolu Musa 20 ayat 40. Tudos tusi mana toropi di haroroni Kristus. Merlas ni roha maniop mare-mare. Ala malua nasida sian hapor suho godang. Mare-mare patuduhon las ni roha. Somal do dipake mare-mare. Molo adong las ni roha di pesta parsaripeon. Dohot pesta na asing. Parjupangan nasida dohot biru-birui. Makorhon las ni roha. Marhitei naing dohonon ni turpukon. Sitong do adong las ni roha dibalik ni parukilon dohot hamatiani. Sitong do adong las ni roha sogot dina porsiai. Di pasah si Johannes pangukaponi itu halak Kristen asa makirim di las ni roha dibalik ni hapors suhoni. Asa makirim na marujung do parukiloni. Huria na hinakolongan ni Tuhata. Jo somal do tabege perumpamaanon. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Lapatanna asa mangulu pakirimon adong dolas ni roha dibalik ni halujaun marsiajar. Ima hapistaran dohot ijasa. Nanaing dohonon ni papatahi. Dumenggad do jumolo hacik niahe. Alai ujung na makorhon las ni roha sian roha. Say jumolo mekel hape ujung na partangison. Songoni dongolu ni halak Kristen. Iko boluson na pabebeon mangeahi las ni roha. Nunga tibu dilubahon Tuhan Yesus na hapor suhod do jaberni akka namangi hutto ni bana didok. Hapor suhod do jabermu di Portibion. Alai pos maroham nunga talu hubahen Portibion. Johannes 10 ayat 30. Di ayat 10 1 ayat 10 pitu digobar hodo las ni roha ni akan mamolus hapor suho godangi. Ai di parjupangan ni napor seai dohot Kristus marujung ma hapor suhoni. Dang ayon na benamale na mauas na loja na mohopan. Ai parmahanon ni biru-biru ima akan napor seai jala tuguon na
tu ai kanguluan abusan nama ilu-iluna ido pakirimon ni na porsiai. Huria na hinaholongan ni Tuhata parsiajaran na paduahon ima parmahanon ni debatado biru-biruna molo benget tita manaon di parukilon. Aka namaniok mare-marei ima aka jolma naung binuri ni mudar ni biru-birui di padan narubi asaboi pajupang dohot debata ikut jolo ias do diburi. Nunga diburi nasida di bagasan mudar ni biru-birui patuduhon ia namaniok mare-marei ima akan naung maka porsiai pakokobon ni Yesus diha porsiai nasida do lapatan ni mudar ni Yesus nadurus lahu pa iason dosa ni jolma. Di ayat 14 didok ia akan natorop namarlas ni rohai ima akan naro sian hapor suho godang akan naung monang maralohon parukilon monang nasida ala benget manaon parukiloni benget nasida ala porsia ala marpakirimon di hapapatar ni huasoni Kristus. Di buku pangukapon di patudos do akka musuh ni Kristus tu binatang sibolis diguari uluk naga imana dibiddu 12 kesar diguari binatang na martaduk 10 malim diguari binatang na martaduk 2 musuh ni Kristus dipatudos tu binatang pangago jala Kristus dipatudos tu biru-biru na somal dipake bahen hanguluan dohot las ni rohani jolma. Huria na hinakolongan ni Tuhata taduk na pitui patuduhon hagogoonna dibereng si Johannes Kristusi mar hagaleon ala tersilang alai marhite taduk na di papatar hagogoonna marhitei naeng gobar honon na do ngoluni halak Kristen di ujung ni ngoluna songo Kristus na mamolus si taonon lahobongot tu hasangaponna songo nido nang halak Kristen ikon bolusonna si taonon asabongot tu las ni roha iko benget manaud di si taonon asasahat tulas ni roha diguari Kristus diturpukon biru-biru magobarhon habengetonna dohot panguluyonna uju di portibion ibana ido alana ubahin 20 hali di buku pangukapon diguari Kristus biru-biru nang peporsuk diahap Kristus dipasia-sia kibana disilangi benge do ibana manaon mate ibana alai ditaluhod do hamatiani hehe do ibana songo biru-biru na say hohom maradoppo si gustingi ibana radedo maniahod dirina dileho ni buluna asalas pamatang ni jolma tudus tusima Jesus maniahod dirina asasonang ngulu ni jolmai. Huria na hinaholongan ni Tuhata habeng ito ni ido tadda ni parsihohoton ni na porsiai maka porsiai Kristus benget manaon alapos roha dihuaso ni Tuhani boy paujukon parukiloni dang boy soro parukilon alani ikop benget habeng ito ni dang pasip alai mangula dang madele dakaci rohana benget songo parsikola manang mahasiswa benget do akka parsikola mangulahon tugas na jinalona sian guru manang dosenna halo jauh do na marsikola alai ala makirim dilas ni roha benget do diula na marsiajari benget songo kabengeton ni aka olahragawan disiplin dia kalatihan nang peloja dang dipadau dirina siak kalau jauh ni alai ido dalan majalo kejuaraan benget aka olahragawan dilatihan naborati ala adong
sihirimonna. Benget songon ina maboan dohok manubuhon yanakonna. Lu jadu akaina maboan jala manubuhon yanakonna alai. Nang pe lu jala hacit manubuhon dana danga dong sian ina na somasihon manubuhon yanakonna. Benge doa ka ina maboan jala manubuhon poso-posoi ala dibalik ni halo jaun dohot na haciti nunga di ida las ni roha ima parsorang ni poso-posoi songonima habengeton ni halak Kristen di igil jami tahun benget manau perukilon ala ni hapur siaun benget manaun ala parnguluan siganopari habengeton do tadani parsi hohoton makaposi Kristusi asa manoktok kita marulupolo saliling ninguluta holan tu ibana. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madihode bataja oba amanami na mangaleho partikiat di hami Tuhan laho manangihon khatam nabadiai disungguli diajari jala dipaingot todo kami Tuhan asa manoktok kami makirim margogo di parukilon benget manaon diragam ni akan masa di ngulu nami asa manoktok kami porsea hola tuho ala seda dona huboto kami di ujung ni parnguluon nami las ni roha olop-olop do jaloon nami ala hodo gabe si parmahan ngulu nami asima roham Tuhan di bagasan Kristus Yesus jaloma tangiang nami. Amin.